Abonun jan pha, jan a ve te nin jan pha, jingkah langa ve te nin jingkah pha, sun a ve te nin sun pha. O, tuni hi video ka ga sem, i ga sem diu va ka dei chu. Delhi langa khu hemkham bol dinga KZC lamkai lang ho le adang dang ho akouna chungchang uva hiche kei lunggel khat neo khat ka sei nom in na. Meitei ten, hibanga ei that diu, ei thagam diu, ei ti hel uva. Ei naoteu, ei chateu, asuhset uva, ahal loi, alol kitan loi, chong hi geldoh u tiuvin, Delhi langa che di ho chun. Khankho nei tan che u tiuvin. Langa khu i che dinga le, SA ka dei ve, ahilou le, UT ka dei ve, i ti ngam lou le che lou diu hi, na lamkai lang ho. Ka sim mo nom man hilou. Ajeh chu i thil tum i dei tum u chu i sei ngai. I sei lou va le langa khun imacha donse ahilou le. Ni khat a ei nei lou diu hi ven. Hijeh chun lamkai langa che di hon jong. Kuki ten tabang bang hi demand ka nei uvin, tabang bang hi ka nei uve. Chi nei pe lou leu vang chu Meitei te toh ka chen khom vang chamna um dih dih lou ding hi. Ka chen khom mong leu kithat to kibat to na um jing ding ahi chu Meitei ten hitabanga ei that uva. Hitabanga ei sugenthei uva. Ei vang ei hon SA thu i sei ngam lou le vang chu a point be hi jeng e na. A point khat na ka sei nom chu SA nei pe tu ka sei uva. Keiho lah a chamna um lou ding. Point ni na, Meitei te toh nei chen khom sah diu va ahile, ka thil tum u ka dei, ka thil tum u le, ka dei u chu nei pe tu ka sei uva. Ka chen khom thei lou diu hi. Chuche chu i pan ngai uvin na, ajeh chu. Chuche chu i pan lou ahile chun. Amahon lamkai lang, center lang hon agin cha. Tua hi PR um kit tal, PR um ahi, ahile. Mun tin gam tin a koima cha achat lou akium thei talou. Chuna chi amin Manipur um cha boi te boi peace tabang ahi tai. PR kikoi a pat na peace tabang, peace tabang ahi ma ahi na. Hijongle ka sei nom chu imacha dang ahipoi. Chi peace hi, peace tabang um tama le. Langa KZC ho chi di lamkai lang ho chi di ho khun. Jua ka thei, ka thil dei u ka tum u ka ngai hi nei pe lou va le. Hiho ong kihou thei lou diu. Chuban le. Ka dei u, ka ngai u nei ngaito pi lou va le, keiho hung ong hung lou diu hi. Tia seina khat beh nei ngai. Na chi sei lou va le amaho ne. Ya, Kuki te tabang hi, akikou doh thei le, lamkai te tabang hi, akikou doh thei le, amaho chu, sum a hilou le, kichul le, ngoi tauvin tin, i dei dei bol thei tauvin tin, tia, ei ngaito kit a, chu kol ho duha khu, i hon, chi mi sute jong i pha lou chu, kol ho. Duha thu dan dan khu, hijeh a kol ho hi, kol ho duha thu ho chu. Amaho masanga hi, hangsan tah ding le, i dei ngai ho chu, jang pen a sei di, jang pen a kithum ding ngai hin na. Lai a lima ho hi i khat, ka screenshot in chong chu ve pe ji leu chan. Itobang a thu kisei ham, itobang a ipi ham, chi video ga sem lou di kati le, ipi ti ham, ache di ho chun itobang a kigo ham ti vang chu kihe pon ma chun henge ache va le chun, ST le UT khat beh beh chu, ahin thum diu ginchat um in na. Hijongle, keima ka gel thupi pen chu, ST hi eipe lou va ahile chun eiho hi. Athu hi, i seidoh lou va le, i seidoh ngam lou va le, i che lou chu pha jong. Langa ho i che va le khat te, thu thun ga nung leu ten. Nam mipi te na chung va hung lung oi lou leu, i jo ten na ho, kibul, na ho, na vangse jo diu hi ni, chu nam mipi te a ding hung gelpi u tiuvin, chuteng le, unau chapang ho ding gelpi u tiuvin. Na, ajeh chu, hibang a hi i thi man gam u, kimang ahin. Chu hi i seidoh lou va le ipi kan na ham na. Hijeh chun chu lamkai lang a che doh hon le sei u tiuvin. Mu tei ding go tiuvin chule ha phul in phu te, ka nam mipi te. Pang khom u tiuvin, gal kap khom le u. Gal kap thei lou han social media a, sei thei, sei un tin. Pan thei dan chen a i pan ding in ti chu. Achaina toh ma video kan sem hin. Tulha phat na chu mo a, ki ka ga sem nom ya chu video chomcha khat kan sem hin na. Ahijongle tunia ding video chu hichan in chai tang. Kini phat dang hite video kimuto khom taute.